Nakom sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Mrs. tinamaan subuot nin kikilat sa Milaor Camarines Sur kasud manghapon gadan. Patrabaho sa Mabulo Bridge pinaparikasan na matapos bago ang Penafran sa piyesta. Grade 4 teacher sa Goa Camarines Sur arestado sa anti-drug bypass operation Campedeya sin PNP. Suspect sa pagpabakal ng illegal na droga sa Naga, arestado sa Sarong Tourist Inn. Sobra sa kabangang milyon pesos na kantidad subuot ng shabu na recover. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Sa paagi kan coordination meeting na pinag-atindiran ni Naga City Mayor Nelson Legacion, kaibanan sinda CPO Head Allen Riundanga, asin Public Safety Office Head Rene Gumba, hinagad sa mga regional directors kan manlain-lain ahensya kan gobyerno ang tabang para ngunya na Peña Francia Fiesta. Susog ki PSO Head Rene Gumba, kabali sa ipinakiulay ni Mayor Nelson Legacion, iyo ang paglatag nin mga signages sa mga intersection asin alternatibong ruta kan mga bihikulo para dain na subuot maglaog sa syudad ning Naga sa panahon na igwanin darakulang aktibidad ngunya na Peña Francia Fiesta. Kabali po sa napag-urulayan duman, sa mga hinahagad na tabang kang sa tuyang syudad, manunungod sa kapiestahan. Sa parte mi duman sa Joint Operation Center, saro sa pig-highlight mi duman, so requesta sa DPWH na kung pwede sa mga alternate na agihan na dahil na dapat maglusot sa Naga, malaganan ng mga markers para sa mga motorista guided. Matabang din sa tuyang PNP, yaon man duman sa representante kang Regional Command kang Philippine National Police para ining mga junction na ini so mga day nag-aaram na driver magiyahan naigwaning arog kaning alternate na agihan nagkakapira po so na-mention na duman kasudma so saro haling nabwa malusot. Mientras tanto, kabali pa sa hinagad kang Joint Operation Center sa Ginibong Coordination Conference, iyo na maparikasubuot ang pagpapatapos kan Mabolo Bridge antes ang Peña Francia Fiesta asin igbapang patrabaho kan DPWH Bicol digdi sa syudad ning Naga. So mga ginigibong patrabaho ang pakiulay kang sa tuyang alkalde matapos bago magpiesta. Halimbawa na tinao so tulay kang mabulo na kung kayang matapos or at least masecure bago so kapiestahan, bago mag-abot ang September. Nag-commitment so sa tuyang DPWH representative na gigibuhon ninda iyan. Padagos sa mga Bareta. Gadan ang sarong 57 anyos na misis matapos tamaan subuot nin kikilat sa Milaor, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Yaw na pinagbibilaran sa saindang residensya sa Zone 4, Salvacion, Tarosanan, Kamaligan, Camarines Sur ang biktimang si Sonia Petronio, 57 anyos. Sarong balo sin may 5 aki. Matapos tamaan subuting kikilat kasud manghapon, miyantaras na yaon sa Tarosanan, Milaor, Camarines Sur. Istorya ni Mrs. Mila Francisco, magkaibahan sinda ni Sonia, kasudma hali sa pagtarukang maisipan na magpahingalo muna sa irarom kampo nin Batag. Nakatindog subot sindang duwa kan magkaigwaning kikilat. Ito pong pagkatapos mi na pagtarok, nagilid na po kami sa takulod. Sabi ko nga ni saya, mauli na kami tamauran. Ang sabi po niya, mapahingalo man. Siguro po pinapagalan. Sabi ko, mus na ba ya, tamauran na, mus na. Pero ka man niya, madi, apretado ka man ang ngayong maray, nahiling mo mangyang ginagaranot ako. Tapos po ito, di, artubangan kaming tindog, arog kaya no. Sabi ko, mus na ba ya. Tapos abi ko di nagkikilat baga niya ako, di ka natatakot kayan. Ako niya ako maditatakot, may pandong mga kitang batag, di, may nasa batag kami. Sabi ko, mahala. Tapos itong nagkilat sa milikodan niya, may nahiling ako, sa kumpanya may nakilat na bagang makusog. Ako nahiling, nakatindog ako, nakaram ko, nakalakma na talaga ko, asin lakma. Siya nahiling ko, pinukawan ko siya. Nahiling ko si Bitis, ano na, yun na po, yun na to. Sa kumpanya halat, tamarahagad akong tabang, dita ka man kaya madidiyan, taka lang, balikan taka, yun itong pardalagan ako sa release. Itong pakahidan ito, nakataram pa si Madio. Mayo na po, na po siya, nga na siya pikit. Ano,
Kibig-kibig. Nagkibig-kibig lang siya. Ito pong katapos na nanaano ko siya. CBT silang po nahiling ko ng giro. Nakahagad manintabang ang kaibahan kang biktima alagad hulit na may distansya ang lugar, nagkonsumo pa nin pirang oras bago nadara sa ospital ang biktima na pinagbawian maninbuhay. Sabi kan mga doktor, tinamaan subuot nin kikilat ang biktima. Di po nadara pa po siya pero po garohaloy na po siya. Ang lakaw po baga dyan sa release Milaor. Garo masarungos pa akong dalagan sa release. Nagdalagan pa akong palaog medyo sa may harong may. Nagagad pa akong tabang sa mga tanod. Tapos pa itong sarong tanod, nagkapod naman pong radyo na ambulansya, ano. Pagkabulos ko po tabas ako, nag-iba mapugraray ko, inibang ko na po siya sa BMC. Pagkatapos sa BMC, sabi po kang doktor, si pamilya, di ka na po si pamilya, igdi. Yun na po yan. Di naman po ako nag-ano, dumatagar po. Di ko na maintindihan sa diri ko, napaha na ko, alang-alang na si. Ano to sabi kang doktor? Sabi po, naabot niya nining kidlat. Mala po si dangog ko duman. Bayo bandang ano po tabig arano po si puso niya ano sa garo po da sa kidlat na sa ano niya si puso niya. Mientras tanto nakikilabada, nakikitarok asin iba pang mapagkukuanan nin hanap buhay ang trabaho kang biktimang misis para sa iyang mga aki. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, inina ang ikaduwang beses na may nabibiktima nin kikilat sa banwaan nin Milaor, Camarines Sur ngunya na bulan kan Agosto. Saro digdi ang nangyari sa barangay Dalipay, Milaor, Camarines Sur kung sain sarong padre de pamilya na mapatubig nin uma ang nagadan matapos tamaan nin kikilat ang sarong niyog na nagtulay subuot ang kuryente sa alambre pasiring sa tolda na pinagsisirungan kan biktima. Huli kaini, may patanid ang mga otoridad na maging alerto kung igwanin makusog na pag-uuran na may kasabay nin pagkikilat. Sa iba pang bareta, naghagad ning dispensa sa Metro Naga Water District Acting General Manager Florencio Mungoso Jr. sa publiko. Huli kang paminsan-minsan subuot na pagkawara kan supply kan tubig sa nagkapirang lugar digdi sa syudad ning Naga. Sa ngunyan, tinawan subuot nin danin atensyon iyo ang paglinig kan linya kan tubig na nagkakaigwanin pagkabara na iyo man subuot ang rason kung taano nagluluya ang bulos kan tubig. Nagpupundo ang supply o naluya, may mga adjustments po na ginigibo. Especialmente po si pagbukas kan si mga valves, control valves na inaapod. Kung babalikan ta po, for so long a time dahil ini na taaning atensyon. And dakol po kaming nahiling na mga bara. Put sabihin, may mga gapo, may mga kahoy, may mga tubo, may mga hose na nakakatapa po sa screen bago po mag-abot sa tuyang mga transmission and distribution lines. Sa pagbabalik kang news break, teacher sa grade 4 sa Goa, Camarines Sur, arestado sa pagpabakal subuot din illegal na droga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Let's celebrate Peña Francia Fiesta 2023. August 26, 6 p.m. Miss Bicolanja Public Presentation, Naga City Hall Grounds. August 27, 5 p.m. Miss Gay Bicolanja Public Presentation, Naga City Hall Grounds. September 2, 6 p.m. Miss Bicolanja Swimsuit and Evening Gown Competition, Robinson's Place, Naga. September 6, 7 p.m. Miss Bicolanja Coronation Night, JMR Coliseum. September 7, 7 p.m. Miss Gay Bicolanja Coronation Night, JMR Coliseum. September 8, 3 p.m. Peña Francia Translación
Traslacion Procession from Old Shrine of Our Lady of Peña Francia to Naga Metropolitan Cathedral. September 8 to 16, 4 p.m. Tagboan Food, Music and Arts Fest, Naga City Hall Grounds. September 9, 7 a.m. First Bicol Regional CTP, Mapping, DRRM Parade Competition, and DBC, DLC, and Majorettes Exhibition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. September 10, 7 a.m. Regional Majorettes DBC and Band Exhibition, Plaza Quezon, and Bicol Tattoo Arts Festival, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds at 8 a.m. September 13, 7 a.m. Scouts Parade and DXMC Competition from Panganiban Drive to Plaza Quezon, 3 p.m. First Naga City Inter-School Mass Dance Competition, Plaza Quezon, and at 6 p.m. Bicol Cosplay Arena, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds. September 14, 7 a.m. Civic and Float Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon, and at 2 p.m. Peña Francia Boyadoras Festival Street and Pilgrims Dance Competition from Naga Metropolitan Cathedral to Plaza Quezon. September 15, 7 a.m. 13th Bicol Regional Military Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And finally on September 16, Traslacion Padanlugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina del Bicol Landing at 3 p.m. and Peña Francia Fluvial Procession from Reina del Bicol Landing to Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia via Naga River at 5 p.m. Naga na! Uswag pa! Peña Francia! The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Ligacion and Vice Mayor Nelly Diasis. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, posibleng sa rota kan Naga Sipokot idagdag ang 10 coaches na nag-abot subuot digdi sa syudad ni Naga. Hulita mas dakol ang nagsasakay sa 3 beses na biyahe kaini sa Naga asin Sipokot, Camarines Sur. Susug ki City Councilor Joe Perez, pwede man subuot idagdag ini sa presenteng 3 coaches sa biyahe kaini hali sa Ligaw pasiring digdi sa syudad ni Naga. Garo mas dakol po ang Naga Sipokot, dakol po ang patronage, tahaloy na nagpuon, nakaugalian na. Hilingon ta po kung dakol man ang magiging Legazpi, siyempre ma-adjust po dyan ang PNR management kung ano ang distribution. Sa iba pang bareta, ikukonsiderar kan Public Safety Office ang pag-deploy ng mga nakasibilyan na miyembro kan PSO para i-monitor ang talamak subuot na surugalan sa mga peryahan sa syudad ng Naga. Inako ni Public Safety Office Head Rene Gumba na may kadipisilan subuot para sa sainda na mabantayan ang gabos na peryahan sa syudad huli kan kakulangan ninda sa personahe. Mayo po. Sa ngunyan, mayo. Pero based on this experience, magiging preemptive kita. Ang problema ko lang kaya, so limitasyon may man sa personahe na kung dyan na lang sa peryahan nakatambay kaysa mapakinabangan doon sa ibang trabaho. So pwede po i-consider mi itong malaag dyan ng mga po kayan, garo plain clothes. Sa police report, imbis na yaon sa eskwelahan ang sarong paratukdo kan May Salay Elementary School sa Goa, Camarines Sur. Nasa kustodiya iningunyan kan PDEA matapos maaresto sa ginibong anti-drug buy-bust operation kasuudma. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 13.575 grams ang kabilugan kang illegal na droga na nakumpiskar asin na-recover kang PDEA asin Goa Municipal Police Station sa suspect na grade 4 teacher kang May Salay Elementary School matapos ang ginibong joint anti-drug buy-bust operation kasudma. Binisto ang suspect na si Teacher Nelson Agsangre, 33 anyos, residente kang May Salay, Goa, Camarines Sur. 92,000 pesos ang kabilugan na kantidad kang illegal na drogang na-recover sa suspect na paratukdo. Susug ini ki PDEA Camarines Sur Head Mark Anthony Biray. A joint buy-bust operation was conducted by Philippine Drug Enforcement Agency and Philippine National Police, specifically Goa Municipal Police Station, which resulted to the arrest of Nelson Agsangre Igianan. Is a public school teacher currently teaching grade 4 students. So during the actual operation, which was witnessed by our friends from the media,
the barangay officials and the DOJ representatives, we were able to seize 13.575 worth of illegal drugs. So this is amounting to 92,000 pesos. Pinadara sa forensic laboratory ang nakumpiskar na illegal na droga asin ang urine sample ni Teacher Nelson. Yung illegal drugs po, dinala natin sa forensic laboratory natin in Legazpi City, as well as the subject of operation, si Nelson. We also conducted a urine test which resulted to positive use of illegal drugs. So, hindi lang po siya nagbebenta ng drugs. At the same time, kitang-kita po sa result ng ating forensic laboratory that his urine sample tested positive for use of methamphetamine hydrochloride and its metabolites. Pag sinabi po metabolites, yung na-process po sa katawan niya. Siniguro kang PDEA Camarines Sur na mayong piyansa ang isasaangat nindang kaso laban sa suspect. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. 612,000 pesos ang kabilugan na kantidad kan 90 gramos ning subot shabu na nakumpiskar sa suspek na pinagbisto kan mga otoridad na si Ronel Ocampo y Panuelos. 42 anyos, may agom, alagad mayong trabaho asin residente kan Barangay Tabuco, Syudad ning Naga. Pasado alas 4 rin hapon kan suudma kan maaresto sa anti-drug buy-bust operation ang suspek na yaon sa laog kan sarong tourist inn sa Naga. Yaon ngunyan sa kustodiya kan Police Station No. 6 ang suspek, mientras na pinag-aandam ang kaso na isasaangat sa saiya. Padagos sa mga bareta. Sa probinsya kan Albay, gadan ang barangay Kagawad na pinagbistong si Relly Saraba, asin agum subuot kaining si Alfredo Bazar Mata, kan pagbabadilon kan daipabistadong mga sospek mientras nalunad ang mga biktima nin motorsiklo asin pauli na sa saindang harong. Susog sa report, hali subuot sa pagbilara ang mga biktima sa barangay Barrio Libon Albay kan mangyari ang pambabadil. Padagos pa ang ginigibong pag-imbestigar kan mga otoridad sa probinsya kan Albay, kasumpay kan shooting incident na imbuelto ang opisyal kan barangay. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.